Juga acara ini diliput oleh YouTube Kembang Eceng dan bisa kita saksikan nanti setelah acara ini atau sekarang juga sedang siaran langsung, bisa disaksikan melalui YouTube Kembang Eceng. Jembar di alun-alun sama ngaling-ngaling wong wayang raga sukma sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada tapi bukan zaman sekarang. Zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang punjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa purba wayang sekotak wisesa panjang sekian menitiskan Buddha Srawa. Buddha orang dulu, Srawa orang sekarang. Mengajikan panca duria anca lima duria merupakan angan-angan. Menyebut Siriwasi Braja Wisesa amarah luar masuk ya mutmainah imut, artinya kita harus selalu ingat akan kehendak takdir Allah yang Maha Kuasa. Rem siram kadakwana linggih gemurah-gemurah segara. Ceceblok tetep iman kedebong mapakwana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyata nyawa wayang. Wayang juga ning dalang-dalang juga ning wayang sukma wayang maring dalang. Dalang hanutan wayang. Anak ceraka etan data sawalang kidul mangga batanga lor pada jayanya kulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyata yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya. Badranaya. Pundi ingkang kaeka adidasa tama purwa eka sawiji adi wong ngaluwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku Wiwitan. Sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasa katengkang samya angkana raras. Boten wonten kados negara Astina bubukaning sinarita. Sang Nalendra Praja negara Astina Prabu Duryudana Destarata Putra dihadapi Kudarona selaku guru besar sekaligus penasehat kerajaan negara Astina Purwa. Juga hadir Dursasana, adik dari Prabu Duryudana, yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan. Dursasana yang sedang tergila-gila pada Wara Arimbi, bekas istrinya Bratasena. Sebab menurut kabar dari Wikudarona bahwasanya Bratasena sudah gugur di dalam lautan Pasifik atau samudra. Gemuruh mubiar istana kerajaan hias mas inten cumanten, menandakan kemewahan kemegahan negara Astina Purwa yang dipimpin pada Prabu Duryudana. Ramaguru bocah-bocah betul. Rama dalam dipanggil pimpinan. Kali bayaran mau ditambahin lagi, tiap-tiap dipanggil pimpinan juga man. Malam ini mati bang sinden doang yang udah belum dibayar, yang lain udah semua tinggal nungguin balik gitu. Ada akhir ada adik kakang Dursasana. Ada diri kaula Dursasana kakang Prabu. Coba segera datang di hadapan diri kakang Rai. Siap kakang, siap. Ramawiku, sabar luangin, sabar. Sangkan ulah kejauh-jauh. Wikudarona guru besar Kurawa Hampura, apabila ada kesalahan angger sinuhun Prabu. Salah matong sifatnya Ramawiku. Saya juga kalau lagi salah masalah, mari kita saling hampura. Makasih, makasih. Wajah usi kudarona jamahir jamahir. Kakang Prabu kaula Dursasana hampura sama-sama rai adik kakang duduk dului. Era mawiku duduk dulu angger. Kita dengarkan apa yang ingin disampaikan pada Prabu Duryudana Raja Agung Negara Astinapura. Wayang simbu, wayang simbu, wayang simbol keur manusia. Masih teu jauh. Kumaha di alam dunia. Sri Tinuning pasewakan busana maneka warna serba kapus piteng miang pajrah ing sarwa rukma miang pajrah iya sarwa rukma iya sarwa rukma. Iya, inilah menurut cerita di dalam istana kerajaan negara Astinapurwa. Sang Nalendra Prajanegara Astina Prabu Duryudana Destarata Putra dihadapi Kudarona juga nyatanya yang kedua Dursasana yang sedang mengadakan musyawarah. Sobongan bingungnya Prabu Duryudana sebab dia lihat dia punya saudara Dursasana banyak lamun, banyak bingung. Iya, inilah di hadapan Wikudarona bakal ditanyakan persoalan Arya Dursasana. Bersuara Prabu Duryudana, Ramawiku Ramaguru, saya ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran Ramawiku di hadapan diri saya. Banyak hal yang ingin saya tanyakan di hadapan Ramawiku. Pertama, atuh bagaimana menurut Ramawiku keadaan negara Astina selama saya yang menjadi pemimpin, selama saya yang menjadi penguasa. Jangan lagi sifatnya majunya ini negara, kalipun banyak kehancuran, jangan ada yang dialing-alingin, beritakan pada diri saya. Laporkan Ramawiku. Angger Duryudana Raja Agung Negara Astina angger. Rasa Ramawiku angger adalah raja yang adil, raja yang bijaksana angger. Seluruh masyarakat negara Astina merasa bangga atas kepemimpinan diri angger. Juga bisa dibilang negara Astina angger yang memimpin negara yang adil, gemah ripah repeh rapih lo cinawi angger. Bagus, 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 bagus. Bukan berarti paman pengen ditambahin gaji, bukan. Selama angger yang menjadi raja, sekedar di aspal lagi, ke kampung-kampung juga udah mulai pada diincor. Dulu mah kemari masih pantar, pelintir, sekarang udah rapi. Hah? Rakyat negara Astina juga zaman dulu manggir, apalagi kayak zaman sekarang mau beras makin lama makin mahal, udah banyak kejahatan kalau kayak zaman dulu. Sekarang mah rakyat masing-masing pada ngerti, sebab bukan tibang makan aja rakyat sekarang yang dipikirin, tapi usaha bebanda yang lagi dipikirin. Tuh. Yang tadinya punya motor satu, sekarang udah dua, ada yang satu rumah 4 motor, ada yang punya motor satu kuat bannya hancur. Zaman dulu mah anak kecil nangis karena jajanan, karena menangis gara-gara pengen dibeliin handphone. Masih orok juga sekarang udah bisa bener HP yang bagus, ya udah tata total, kita yang tua nggak bisa. HP kuat kagak kebahagiaan. Oh, tiba punya HP atuh mah nggak kebahagiaan mana. Tuh. Zaman dulu mah rakyat tidurnya gini balik karena mau udah sepi bret. Zaman dulu mah TV juga begede-gede, gede juga tiba gede TV-nya. Sekarang mau udah tipis TV nemploknya udah di tembok. Udah nggak ada yang bekonde, tibang tukang trompet doang TV-nya 14 in, TV warna udah runyek. Warnanya udah kuning. Tuh. Yang tadinya bininya satu, sekarang udah dua, tukang gendang. Cuman dua-duanya dagang gemplong. Sebab ngarepin abu melangkah. Ini satu lagi gua suruh dagang serabi. Yang satu lagi dagang pakaian. Sebab apa? Asal pulang dari kampung nih udah gegembol sebab bawa pakaian. Dagang itu loh. Dagang itu pakaian digembolin. Dagang sehari 1000. Oh, mending ada kerajinannya. Dagang aku gue diusir. Cukup adil, cukup makmur negara Astina selama Angger yang menjadi pemimpin. Terus ada apa Angger kelihatannya? Kayak ada persoalan, kayak ada yang dipikirin, kasih tahu di hadapan Rama Wikudarona. Dan mudah-mudahan menurut Rama Wikudarona, selama Wikudarona ada di negara Astina, tong boro sifatnya penyakit kecil, apa bencana kuat gak ada yang berani datang ke Astina. Sebab apa? Ada nih. Di mana-mana mau udah mulai ada gunung meledung. Tapi di negara Astina asal dia mulai bergerak dikit juga paman nongok, nggak jadi meledungnya. Asal ada paman dia meledungnya mikem lagi baik. Lawi kudarona teh. Sabar dulu Ramawik. Adik kakang Nur Sasana sehati. Karena doa dari kakang Sinuhun Prabu, kadang diri kaulah sehat kakang. Omar sifatnya Ramawi Kudarona, Dursasana juga merasa bangga atas kepemimpinan kakang ini di negara Astina Purwa. Mudah-mudahan kakang selalu dalam keadaan sehat, dapat perlindungan dari Yang Maha Kuasa. Iya, kakang Duryudana, saudara saya. Rasa diri saya cuma kakang yang Paling bagus menjadi pemimpin negara sehingga negara Astina maju, negara Astina berkembang. Kakak iya, syukur kalau emang sehat. Sebab yang namanya hidup di alam dunia, harta banyak, banda banyak, buat apaan kalau kita nggak sehat? Sebab sehat adalah nikmat yang paling besar dari Yang Maha Kuasa. Makanya selagi kita dikasih sehat, kita mesti banyak-banyak bersyukur adik kakang Nur Sasana. Terima kasih, terima kasih, terima kasih. Juga yang mau kakang tanyakan pada adik kakang Nur Sasana, kakang lihat udah seminggu ini teh adik kakangan lamun, weng lamun yang biasanya ceria, ngan banyak diem. Kakang lihat ini di negara Astinapura ada persoalan apa Rai Mas? Ini meramawi kunya ngomong angger, maaf. Jadi Dursasana teh udah ngasih tahu pada Wikudarona kalau Dursasana teh sedang tergila-gila pada Wararimbi. Arimbi mana? Arimbi negara Pringgadani, masa Arimbi dari Ciangsana. Ciangsana mah ada Arimbi. Iapan Wararimbi teh udah punya laki, yaitu Bratasena. Ya rasa diri saya lelaki nggak kekurang perempuan, perempuan juga nggak kekurang lelaki. Selain daripada yang punya laki, masih banyak perempuan-perempuan yang lengoh ramawiku. Dulu. Angger mah kalau gitu belum tahu. Udah hampir 3 tahun Bratasena teh nggak ada kabar berita. Dianggap aja Bratasena teh udah mati. Sebab apa? Hampir 3 tahun nggak kelihatan tuh. Bisa dibilang Bratasena udah mati dari apa sebab Ramawiku. Jadi begini ceritanya, Bratasena teh diakalin pada Wikudarona, disuruh nyari air Tirta Amerta yang adanya di Samudra Selatan. Padahal mah itu tetimbang akal-akalan Wikudarona supaya apa? Supaya Bratasena teh gugur. Soal air Tirta Amerta mah itu timbang karang-karangan Wikudarona doang kan? Penangger tahu kekuatan si Bratasena lebih daripada 40 kali tenaga gajah. Boro-boro sifatnya pohon yang gede, apa kuat dicabut, ditendang sama Bratasena, segede-gedenya pohon bakal jadi rubuh. Yang kedua, dia punya kuku pancanaka, kekuatan kuku pancanaka, gunung ditusuk pakai kuku pancanaka, kuat maur kayak si saman berebut tumpeng sama tukang goong. Kalau apa kejadian si Bratasena kita nggak buat mati, nanti perang Bratayuda habis pasukan kita tibang lawan Bratasena. Jadi Bratasena teh bener-bener udah mati Ramawiku. Kalau dia nggak mati, udah balik lagi 3 tahun angger. Jangan-jangan Bratasena mah bukan mati di dasar lautan, ini mah kena penyakit COVID. Sebab hampir 3 tahun lagi yang namanya kena penyakit COVID mah angger, tong boros sifatnya yang di rumah sakit ya pan mati nggak boleh balik, kudu langsung. Ya baiklah kalau gitu, diizinkan. Izin pada diri saya, kalau memang keadaan Dursasana adik saya benar-benar suka pada Wara Arimbi. Pan orang cinta mah begini angger. Tong boros sifatnya dari zaman dulu apa zaman sekarang dia suka pada Arimbi, tetap aja kalau ngelihat yang bekas demenan mah masih seger, masih ada rasa-rasanya. Lihat bekas demenan ya udah nudut. Namanya juga cinta. Ini lagi sekarang lakinya udah kagak, udah nemen dia nud-nudannya. Iya baik, kapan kira-kira berangkatnya Ramawiku juga Dursasana melamar Wara Arimbi? Kalau bisa mekarang angger, sebab besok mau udah pindah ke Mustikasari, besok mau udah pulang kampung. Iya silahkan didoa pada diri saya, bawa persiapan yang secukupnya, uang sebanyak-banyaknya, jangan sampai memalukan urusan Prabu Duryudana. Baik, kalau gitu permisi angger, siapkan baja balat Kurawa Astina. Baik. Hebat doanya kakang supaya diterima lamaran saya pada Wara Arimbi. Didoa pada diri kakang Durga Cakra, selamat jalan adik kakang Dursasana. Permisi, permisi. Ramawiku yang menjadi juru bicara, nanti Ramawiku yang lamar supaya diterima lamaran Dursasana pada hari ini. Ya silakan Ramawiku, permisi ya, permisi, silakan Ramawiku. Mudah-mudahan benar-benar diterima lamaran adik saya Dursasana, adik.